Oˇ, awˬ pa awˬ hpfuhˍ awˬ pa neh te a ve daꞈ jaˇ la chi nyi hk'awꞈ. 2023 hk'awꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˍ naˍ laˇ leh meh htaꞈ awˬ pa awˬ hpfuhˍ awˬ pa neh geh uiˍ jaˇ te leh G'uiˬsha taˇ ve law hk'awꞈ ceh ha ceh. Ngaˬ meh htaꞈ te a ve, ngaˬ meh awˬ bon shiˍ g'a jaˇ leh chi nyi hk'awꞈ daꞈ jaˇ la. Daꞈ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ ve chi hk'awꞈ. Lahu sticky New Year rice bread, rice cake. Uiˍ jaˇ la. Uiˍ jaˇ ve hk'a daꞈ te leh te a meh htaꞈ awˬ bon g'a lawˬ lawˬ. Daꞈ jaˇ la awˬ pa kehˬ ngaˬ. Bon yehˬ hk'aw kehˬ uiˍ jaˇ ve tehꞈ hk'awꞈ ceh taˇ peuˬ ceh uiˍ jaˇ ve. Hk'awꞈ ceh a kehˬ uiˍ jaˇ ve taˇ ve laꞈ ha. Chi hk'awꞈ awˬ pa neh kehˬ. Awˬ pa neh nu te la ve. Chi nyi hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'awꞈ. Awˬ bon shiˍ g'a jaˇ chi hk'awꞈ. Awˬ bon shiˍ g'a jaˇ leh chi hk'awꞈ. Awˬ pa neh kehˬ uiˍ jaˇ ve k'awꞈ te leh taˇ.